Namhlanje bendingaziva right, uba bendingaziva mnandi namhlanje. Ndaqonda mandivele ndiye ejimini, ndingabe khandikwazi ube ndifota ndisithini, bendifuna nje ujima and ndigqibe ndihlukane naye. Ndagqiba ndihambe ndigqithele ndisezikhukhwini, ndisezigusheni, ndisezibhokhweni, so ndizifide ii-pellets ndithini, but kunzima uzifida mos ento. Uthi ugalela nje ziyangena, uthi ugalela ziyangena. Kukhona inkunzi egusha ke soloko ayagusha indingqube inoba 5 times successfully, indingqubile kakuhle yandifumana, but nam andiyifumana. So funeka uzazi ubusuku uphethe intonga kwenzela uzikhusele apha kuyo, otherwise hayi ndanga iza kufumana. Ndazama uzifida, ndaqonda manditshintshe amanzi enkukhu ngoba andithandi uba belihlaza, but ke ndiziphela phantsi kuba ndifuna zichole namatye. Ubukhe ubone xa ugqiba uxhwitha inkukhu uyivula, ufika inesingxobo esilapha esigcwele umbona namatye, because inkukhu ayinamazinyo mos, ngoku itya ukuze isile laa mbona kufuneka ibe nawo namatye apha phakathi. Uba ufika kwesaa singxobo ufika kukho amatye, la matye ancedisa usila laa mbona, amanzi azo ehlile. Ngoba ke mandizigalele amanzi. Nee-sinuses namhlanje kakhulu, kodwa ke ndiyile ejimini, ndakhwela i-stationary bike, ndazama ii-shoulders, ya, but ke bendingafuni mani, bendingenamdla wanto, bendizifosa kwa uye ejimini, but ndazifosa ndajima nje ndingakhange ndibe ndinalo ithuba loba ndibe ndienjoye or anything. So kube njalo namhlanje. Enye nenye ndizayongeza.